Ырӑ ир пултӑр, туссем! Тӳрӗ эфирта «Ирхи салам» каларӑм. Сире вӑратма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме эпир васкатпӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева. Халӗ эсир пире илтме анчах мар. Курма та пултаратӑр. Пирӗнпе хаваслӑ. Пирӗнпе аван. Ирпе ирех вӑранма ан ман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи 7 сехетрен пуҫласа. Пулӑр яланах пӗрле. Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче кашни тунтикун, юнкун тата эрнекун. Пурне те, пурне те ырӑ ир сунатпӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫавӑн пекех радио итлекенсем, сирӗнпе пӗрле ир-ирех сире вӑратакансем Вася Васин. Алена Арсентьева. Ирхи Алена, салам эфирта. Ирхи салам. Алена, атя паян пӗчӗк уяв тӑватпӑр. Айта. Эп хирӗҫ мар. Сан ыйтмаллаччӗ, мӗн ячӗпе тесе? Ну, мӗн ячӗпе? Эсӗ патшалӑх экзаменӗсене лайӑх паллӑпа тытатӑн та пӗчӗк уяв тӑватпӑр. Юрать, калаҫса татӑлтӑмӑр. Ахальтен мар паян, паллах ӗнтӗ, эпир уяв пирки калаҫма пуҫларӑмӑр, туссем. Паян чӑнах та пирӗн уявсем пирки калаҫас килет. Уявсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ вӗсем. Кил, ҫемье уявӗсем, патшалӑх уявӗсем, унсӑр пуҫне наци уявӗсем, чӑнах та професси уявӗсем. Вӗсем Ҫав тери нумай. Ҫапла. Вот, туссем, сирӗн вара юратнӑ уяв мӗнли-ха вӑл? Килте, тен, ҫуралнӑ кун? Е ҫуралнӑ Ҫӗнӗ кун, ҫул? Туй, пӗрлешнӗ кун, чӑнах та, ку вӑл ҫемье уявӗсем. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ наци уявне ак чӗлхе кунӗ кӗрет, чӑваш чӗлхи кунӗ. Патшалӑх уявӗсем вӗсем пирӗн вот пурте юратнӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ. Чӑнах та. Ҫывхарса киле ҫитес кунсенче эпир чӑнах та пурте ҫак Ҫӗнтерӳ кунне паллӑ тӑвӑпӑр. Ҫӗршыва хӳтӗлекенсен кунне юратса паллӑ тӑватпӑр. Тӗнче уявӗсенчен пӗри ӗнтӗ вӑл пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ пуль. Вот. Паллах. Чӑн та, пӗтӗм хӗрарӑмсене ҫак уяв килӗшет пуль. Мӗншӗн тесессӗн эпир ун чухне тӗп вырӑнта. Эсир яланах тӗп вырӑнта тӗрӗссипе каласан. Мӗн суймалли пур? Ҫак ун чухне уйрӑмах. Пӗтӗм парнесем пире валли. Ун чухне чечексем хакланаҫҫӗ, Алена. Ҫавӑнпа ку уяв вӑл ҫапларах. Икӗ тӗрлӗ, икӗ енлӗ уяв тесе каласа палӑртса хӑвартма пулать. Чи кӗтнӗ уяв вара вӑл Ҫӗнӗ ҫул. Анчах та Ҫӗнӗ ҫулпа пӗрле ӗнтӗ вот халь май уйӑхӗнче чи пӗлтерӗшлӗ, чи вӑйлӑ уявсенчен пӗри вӑл Ҫӗнтерӳ кунӗ. Паллах, Ҫӗнтерӳ кунӗ ӑна эпир чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр, хатӗрленетпӗр. Хӗрлӗ тӳремре парад та пулать-ха, парад та иртӗ. Ун пирки эпир тӗплӗн калаҫӑпӑр-ха кӑшт каярах, туссем. Халӗ вара пирӗн юлташсене савӑнтарар пулӗ ир-ирех. Уяв парнелер. Ҫапла хаваслӑ юрӑ эфирта янӑрать. Яруса чӳречене кӗтетӗп тӑвана. Те килет, те килмест вӑл, курасӑм килет. Тӑвана мачча тӑван, килне кайманшӑн пит ан кулян. Ҫемҫе тӳшексем ҫине выртара парай сире, ан васка пиртен кайма, юлсан каҫма. Ҫемҫе тӳшексем ҫине выртара парай сире, ан васка пиртен кайма, юлсан каҫма. Ҫемҫе тӳшексем ҫине выртара парай сире, ан васка пиртен кайма, юлсан каҫма. Ҫемҫе тӳшексем ҫине выртара парай сире, ан васка пиртен кайма, юлсан каҫма. Ирхи салам! Туссем малаллах уявсем пирки калаҫатпӑр. Уявсем пирӗн пурнӑҫра ҫав тери пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Чӑнах та вот куллен ӗҫлетпӗр-ӗҫлетпӗр те хӑш чухне канса та илес килет. Шӑпах уявсем пире канма пулӑшаҫҫӗ те. Чӑн та, ача чухне паллах эпир ытларах кӗтетпӗр пулӗ ҫав уявсене. Ӳссе ҫитнӗ ҫемӗн вара кӑшт сахалрах ҫапах та кӗтетпӗр, мӗншӗн тесессӗн уявсенче ытларах чухне эпир канатпӑр. Ача чухне чӑнах та уява эпир чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр, ҫӗр ҫывӑраймастпӑр, кунсем шутлатпӑр, ун пекки те пулать. Вот ман ҫуралнӑ кунччен тепӗр эрне те 2 кун юлчӗ тата 12 сехет тесе ҫапла. Аха, ӗмӗтленетпӗр. Унсӑр пуҫне паллах эпир ҫӗнӗ ҫула ача чухне чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр, мӗншӗн тесессӗн ун чухне эпир костюм ӑсталатпӑр, урӑхла тумпа ҫынсен умне тухатпӑр. Аха, палласа илет-и-ха пире, палласа илмест-и-ха тесе ҫапла ӗмӗтленсе, шутласа ҫӳретпӗр чӑннипе каласан. Уявсем пире пӗрлештереҫҫӗ. Ахаль кунра ним те мар пек, телефон тыт та шӑнкӑравла тӑвансем патне. Анчах та темшӗн эпир ҫакна тумастпӑр. Уявсенче вара эпир пурте пӗрле пухӑнатпӑр та шавлӑн, паллӑ тӑватпӑр, хаваслӑн. Ҫапла. Уявсем хыҫҫӑн аса илмелли те нумай юлать. Аса илмелли марри те нумай. Сӑн ӳкерчӗксем сыхланса юлаҫҫӗ. Кайран вара вӗсене пӑхатӑн та ҫав тапхӑра, ҫав вӑхӑта куҫатӑн. Уяв вӑхӑтне. Чӑнах та, чӗрере темле ҫепӗҫ туйӑм каллех ҫуралать, ырӑ туйӑм вырнаҫать. Ак ҫапла тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнса савӑнма пӗлни вӑл мӗн тери ырӑ йӑла вӗт-ха. Ҫапла килӗшетӗп санпа. Унсӑр пуҫне уявсене мӗн чухлӗ юрӑ халалланӑ-ха. Ҫӗнтерӳ кунӗпе те пирӗн юрӑсем пур. Унсӑр пуҫне, паллах, парнесем. Парнесем пирки пӗр шухӑшлатпӑр. Ҫапла, нимӗнле уяв та пӗчӗк парнесӗр иртмест вӑл. Пӗчӗк парне те пулин парнелес килет. Ҫывӑх ҫынна савӑнтарас килет. Тата, паллах, вот Ҫӗнтерӳ кунӗ пек пӗлтерӗшлӗ уявсенче вара паллакан ҫынна анчах мар, юнашар ҫумри ҫынна та ыталаса илес килет, саламлас килет. Ветерансене вара уйрӑмах вӗсене чечек те парнелес килет. Ҫапла тав сӑмахӗ калас килет паянхи пирӗн пурнӑҫшӑн. Унсӑр пуҫне, паллах, мӗн чухлӗ професси уявӗсем. Вӗсем пирки пӗр хӑш-пӗрисем пӗлместпӗр те. Аха. Кайран вара вӑхӑт иртнӗҫемӗн кӑна, ага, ҫавӑн чухне иккен ҫав професси уявӗ пулнӑ тесе калатпӑр. Юрать-ха эпир ир-ирех пӗлтеретпӗр пирӗн радиотекенсемпе телекуравҫӑсене мӗнле уявпа палӑрса тӑнине. Паянхи кун мӗнпе палӑрса тӑрать-ха эпир йӑлтах сире пӗлтерӗпӗр, туссем. Халӗ вара илемлӗ юрӑпа савӑнтаратпӑр иртенпех паян. Уҫлӑх, ҫут ҫӑлтӑрлӑ улӑх, ҫу сӗрнӗ сар уйӑх, паян пирӗн пурлӑх. Вӑйӑ карти саланать-и, шӑв-шав лӑпланать-и, ҫӗн кун пуҫланать-и. Ан пӑрах мана, уҫ ҫеҫ кантӑкна. Пуҫра ҫӗнӗ ҫӗлӗк, умра вара ӗлӗк. Акӑш пекех ярӑнатӑн, каллех ӑстаратӑн, пӗр вӗҫӗм калатӑн. Эсӗ, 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 эсӗ! Ан пӑрах мана. Уҫӑ кантӑка. Ан пӑрах мана, уҫӑп кантӑка. Вӑрттӑнлӑх санра. Туйӑмлӑх манра. Ан пӑрах мана, уҫӑп кантӑка. Ан пӑрах мана. Эсӗ, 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 эсӗ. Уҫ кантӑкна. Эсӗ, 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 эсӗ. Ан пӑрах мана, уҫ кантӑкна. Ҫӗнӗ кун. Ҫӗнӗ кун. Ну, мне хапла пулсассӑн паллаштарар пирӗн юратнӑ туссене паянхи уявсемпе. Ҫу уйӑхӗн пилӗкмӗшӗнче инвалидсен прависене хӳтӗлемелли кун иккен. Инвалидсен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл мар, кӑна эпир пурте ӑнланатпӑр, ҫавӑнпа та чӑн та вӗсене пулӑшсах пымалла. Малалла вара мӗнле уявпа палӑрса тӑрать-ха паянхи кун, Вася? Ыр кӑмӑллӑ пулӑшу кирек хӑҫан та вырӑнлӑ. Инвалидсене куллен пулӑшса пырассине, вӗсен сывлӑхне упрассине пирӗн тата та нумайрах тӑрӑшмалла. Ку ырӑ та пархатарлӑ ӗҫре активлӑ пулӑшу пани вырӑнлӑ пулать. Ну, мӗнех малалла. Паянхи кун пӗтӗм тӗнчипех хӑйсен професси уявне акушерсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Официаллӑ майпа ку уява 1992 ҫултанпа ҫеҫ паллӑ тума пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та саламлатпӑр акушерсене вӗсен професси уявӗ ячӗпе эсир те туссем. Ҫавӑн пекех хӑйсен професси уявне паян водолазсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Ку уява 2002 ҫултанпа уявлаҫҫӗ. Саламлатпӑр. Унсӑр пуҫне професси уявне Раҫҫейри криптографи службинче тӑрӑшакансем паллӑ тӑваҫҫӗ. Урӑхла каласассӑн паян шифровальщиксен кунӗ. Ага, тӗрлӗ шифрсене вӗсем йӑлтах уҫма пултараҫҫӗ, вӑрттӑнлӑхсене сиреҫҫӗ. Египетри пирамидӑсене те вӗсем вулама пултараҫҫӗ пулӗ ҫав. Пирамидӑсем ҫинче унта тӗрлӗ иероглифсем ҫырнӑ-ҫке-ха. 105 ҫул каялла «Правда» хаҫатӑн пӗрремӗш номерӗ кун ҫути курнӑ. 105 ҫул каялла. Ҫавӑн пекех паян чи паллӑ пиллӗкмӗш номерлӗ Шанель духин ҫуралнӑ кунӗ. 96 ҫул каялла вӗсене презентациленӗ, ҫынсене кӑтартнӑ. 1922 ҫулта Чӑваш хлебопродукт акционерсен обществи йӗркеленнӗ. Авӑ. 50 ҫул каялла Чӑваш потребительсен союзӗ хаҫатӑн пӗрремӗш номерӗ кун ҫути курнӑ. Пӗрремӗш номерӗ вара Кооператор ятпа пичетленнӗ. 1818 ҫулта нимӗҫ философӗ, экономист, социолог Карл Маркс ҫуралнӑ. Унсӑр пуҫне 1822 ҫулта педагог, тӗрӗк халӑхӗсен халӑхне тӗпчекен профессор Николай Иванович Ильминский ҫак тӗнчене килнӗ. 100 ҫул каялла чӑваш ҫыравҫи тӑлмач СССР ҫыравҫисен пӗрлешӗвӗн пайташӗ Александра Назаровна Лазарева, Агакова, Муркаш районӗнчи Тури Тӑмлай ялӗнче ҫуралнӑ. 1938 ҫулта сӑвӑҫӑ, тӑлмач, фольклор пухаканӗ Геннадий Федорович Юмарт, чӑн хушамачӗ Трофимов, Красноармейски районӗнче вырнаҫнӑ Кайри Карӑк ялӗнче ҫуралнӑ. Хӑйсен менелникӗсене паян Виталий, Всеволод, Гавриил, Дмитрий, Климент, Лука, Платон, Федор ятлӑ арҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир вӗсене паллах саламлатпӑр. Унсӑр пуҫне ытти уявсемпе те, професси уявӗсемпе те пурне те саламлатпӑр. Эсир те туссем саламлама ан манӑр. Уявсем пирки манса ан кайӑр. Паянхи уявсем пирки ӗнтӗ уйрӑмах. Ҫапла, мӗн парнелеме пултаратпӑр-ха эпир хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмсӑр пуҫне? Паллах, илемлӗ юрӑ. Ҫапла, апла пулсассӑн эфирта юрӑ янрать. Ытарайми эсир пурте паян. Парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама. Хисеплесе сире чунтан-вартан Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ӑшпиллӗхпе илемлӗ ҫут тӗнче. Эппин пӗрне-пӗри телей сунар. Хӗвеллӗ ҫӳл тӳпемӗр айӗнче пӗр йӑвари пек лайӑх пурӑнар. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклер ҫӗршыв ятне. Вӑл пирӗншӗн тӑван килпе танах. Ыр тӗслӗх кӑтартса ыттисене пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ондоровское месторождение формирует уникальный сбалансированный состав минеральной воды «Волжанка». Состоит из 14 природных макро- и микроэлементов, незаменимых для организма человека. «Волжанка». Здоровье, данное природой. Кухни Дядькова. Итальянский дизайн, безупречное качество, широкий выбор текстур. Кухни Дядькова. Территория вашего семейного счастья. Скидка 20%, мойка в подарок. Салон Кухни Дядькова. Чебоксары, Мегамолл, четвертый этаж. Памятная дата военной истории Отечества. 6 мая. В этот день в 1945 году советские войска начали Пражскую операцию, последнюю стратегическую операцию Великой Отечественной войны. В ночь на 9 мая гвардейские танковые армии совершили стремительный 80-километровый бросок, вступили в Прагу и очистили город от врага. В ходе операции, завершившейся 11 мая, были пленены немецкие войска группы армий «Центр». Я бы монумент сотворил тому, кто придумал эту акцию. Это действительно священная акция. Она Как сам полк бессмертный, это должна быть акция бессмертная. Дело в том, что вот это в реалии вспомнить всех поименно, вот пройтись колоннами, как вместе с живыми последователями этих победителей идут те, которые отдали жизнь за то, чтобы, значит, мы жили под мирным небом. Я призвал бы всех, вот у кого сердце не каменное, у кого слезы на глазах, вот, вспомнить всех поименно, именно встать в ряды и пойти с этими портретами, вот, с этой мыслью. Пока будут такие марши, будут, пока будут такие вот, полки, вот, будет вечно. В нашем подъезде не надо постоянно вставлять стекла в окнах и менять лампочки. У нас установлены датчики движения. Наконец-то перестали курить и рисовать на стенах. А во дворе построили автопарковку с видеонаблюдением и детскую площадку. Мы уважаем себя и любим свой дом. Мы хозяева в нем. Ирхи хӑна. Тепӗр хутчен пысӑк-пысӑк салам вӗҫтеретпӗр пурин патне те туссем. Пирӗн паянхи ирхи хӑна вара культура министрӗн ҫумӗ Вячеслав Николаевич Оринов. Вячеслав Николаевич, сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ ир пултӑр. Салам пултӑр пурне те. Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа килсе ҫитрӗр-ха пирӗн Питӗ лайӑх кӑмӑл-туйӑм. Урӑхла пулма та пултараймасть, мӗншӗн тесессӗн часах пирӗн пысӑк уяв. Ку уяв ӗнтӗ Ҫӗнтерӳ кунӗ чи сӑваплӑ уявсенчен пӗри. Эсир хӑвӑрах передача пуҫламӑшӗнче асӑнса тухрӑр тӗрлӗрен уявсем питӗ нумай, професси уявӗсем, ытти уявсем. Ҫапах та чи вырӑнли вӑл ман шутпала кашни ҫыншӑн чи сӑвапли вӑл вӑл Ҫӗнтерӳ кунӗ. Мӗншӗн тесессӗн хӑвӑрах шутласа илер. Енчен те, енчен те фашизма пирӗн аттесем, асаттесем, мӑн асаттесем хӑйсен пурнӑҫӗсене шеллемесӗр вӗсем тытса чарма пултарнӑ фашизма. Енчен те тытса чарайман пулсассӑн мӗн пулса тухнӑ пулӗччӗ-ха. Вот калӑпӑр кӑштах шухӑшласа илсессӗн хӑрушӑ пулса каять вӗт. Мӗншӗн тесессӗн паян эпир пурӑнатпӑр, пирӗн ачасем, мӑнуксем никам та пулмасассӑн та пултаратчӗ ҫак ҫут тӗнчере. Ҫавӑнпа та ҫавна ӑнланса илни кирлӗ, шалтан, чун-чӗререн ӑнланса илни кирлӗ. Ку ӗҫе ӗнтӗ, паллах, туса пыраҫҫӗ шкулта ӗҫлекенсем те, ну, мӗн, пур енлӗ ӗнтӗ, пур культура учрежденийӗсем те. Анчах та ман мӗн каласа хӑварас килет, план тӑрӑх ӗнтӗ кашни кашни районтах вӑл, кашни ялтах кун пек уявсем пулса иртеҫҫӗ. Вӗсем пуҫланнӑ, малтанах пуҫланнӑ ӗнтӗ вӗсем май пуҫламӑшӗнчех. Тӗрлӗрен выставкӑсем музейсенче, халь ак, сӑмахран, Ҫеҫпӗл ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ, халь вӑл Ҫеҫпӗл кинотеатрта вырнаҫнӑ ӗнтӗ. Унта пирӗн икӗ кинозал пулнӑ-ҫке кайнӑ. Унччен кинозалсене те ҫухатса пӗтертӗмӗр эпир. Халь эпир вӗсене каялла тавӑратпӑр. Ҫавӑнпа та вот иккӗмӗшӗнчен пуҫласа саккӑрмӗшчен кино таврӑнать ятпа, кино возвращается ятпа эпир пӗчӗк пӗчӗк залра ачасем валли, шкул ачисем валли, чӗпӗчкесем валли ӗнтӗ совет тапхӑрӗнче ӳкернӗ фильмсене кӑтартма пуҫларӑмӑр. Ну, пӗлетӗр-и, ларма-тӑма вырӑн ҫук, билетсем ҫук. Вот, вот, ҫав, вот ҫавӑн пек. Апла пулсассӑн халӑх выҫса ҫитнӗ ҫакӑн пек интереслӗ. Ну, ун пирки калаҫӑвӗ те ҫук, мӗншӗн тесессӗн хӑвӑрах пӗлетӗр, эпир вӗт-ха кинозалсем уҫма пуҫларӑмӑр ӗнтӗ. Кино фончӗ, Раҫҫей кино фончӗ пулӑшнипе иртнӗ ҫул эпир пилӗк кинозал уҫрӑмӑр. Вӗсенче те халӗ киносем кӑтартатпӑр. Халӑх ҫӳрет паянхи фильмсене те ӗнтӗ. Унта паянхи цифровой кинооборудование тетпӗр. Ҫавсене вырнаҫтарап. Кӑҫал тата тепӗр ҫичӗ районта пирӗн кинозалсем уҫӑлаҫҫӗ. Куратӑр-и, ку енӗпе, паллах,. Эпир, вот эпир ҫамрӑк чухне ӗнтӗ, паллах, вӑрҫӑ ҫинчен тесе калатӑмӑр ӗнтӗ, пӗр пӗтӗмӗшле вӑрҫӑ ҫинчен фильмсене курма юрататтӑмӑр. Паллах, вӑл пирӗнте кашнинче тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентнӗ вӑл ҫак фильмсем ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене тавӑрас пулать, кӑтартас пулать вӗсене паянхи паянхи ача-пӑчасем, шкул ачисем вӗсем ытларах ӗнтӗ хӑвӑрах куратӑр, интернета кӗрсе лараҫҫӗ те ӗнтӗ кӑштах урӑхларах фильмсене ӗнтӗ курма хӑнӑхнӑ вӗсем. Ҫавӑнпа та вӗсене пирӗн вӑл пуянлӑх, пирӗн истори вӑл, пирӗн истори. Ҫавӑнпа та ку енӗпе пысӑк ӗҫсем туса ирттерес пулать пирӗн. Мӗн ырри пулнине манса каймалла мар, тавӑрас пулать вӗсене. Ну, Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарса пынӑ май ӗнтӗ тата мӗн каласа хӑварас килет ӗнтӗ. Кӑштах вӑл чуна хурлантармалли самантсем те пулаҫҫӗ тепӗр чухне. Мӗншӗн тесессӗн, ну, пӗлетӗр эсир, пирӗн республикӑра 1289 тӗрлӗрен палӑксем. Иккӗмӗш тӗнче вӑрҫинче пуҫне хунисене халалласа лартнӑ палӑксем, стеллӑсем, монументсем, вӗсене эпир пӗлетпӗр-ха. Йӗркене кӗртеҫҫӗ уявччен те. Анчах та вӑл, тепӗр хут каласа хӑваратӑп, вӑл чи сӑваплӑ вырӑн тесе каласа хӑварасшӑн. Ӑна майӑн тӑххӑрмӗш умӗн кӑна аса илсе ҫав вырӑнта ӗнтӗ кӑштах йӗркене кӗртме, тасатма, сӑрласа хума ӗнтӗ вӑл пӗлетпӗр-ха эпир ӑна. Анчах та вӑл ӗҫе ҫулталӑк тӑршшӗпех туса пырас пулать тесе каласшӑн ӗнтӗ. Ку вӑл пӗрремӗшӗ, иккӗмӗшӗ тата, ну, паллах, кашни монумент патне яваплӑ ҫынсене палӑртнӑ ӗнтӗ. Унта шкул ачисем те, культура учрежденийӗсем те, ял поселени пуҫлӑхӗсем те, вӗсем вӗсен тӗп ӗҫӗ ӗнтӗ вӑл пӑхса тӑрасси. Анчах та, анчах та. Вот ӗнер тӗслӗхрен калатӑп ӗнтӗ. Ӗнер эпӗ Хӗрлӗ Чутай районне кайса ҫаврӑнса килтӗм ӗнтӗ. Пирӗн культура министрӗ Константин Геннадьевич Яковлев вӑл Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пулчӗ, Шупашкар районне. Тӗрлӗ ялсенче, кашни ялта тенӗ пекех пур-ҫке-ха вӗсем пирӗн ҫав палӑксем. Кӗрсе пӑхса ҫаврӑнса тухрӑмӑр ӗнтӗ. Пур ҫӗре те паллах ҫитме май ҫук ӗнтӗ, хӑвӑрах ӑнланатӑр. Анчах та мӗн куҫа курӑнать, мӗн куҫа курӑнать? Ну, сӑрланӑ, тасатнӑ. Анчах та вӗсене вот тимлӗрех куҫпала пӑхсассӑн, калӑпӑр, цемент та нумай кирлӗ мар ӗнтӗ, пӗр ывӑҫ кирлӗ унта таҫта катӑлса ӳкнӗ ӗнтӗ. Ҫавна ӗнтӗ сӑрласа лартнӑ-ха шурӑ тӗспе, анчах та ӑна вӗт-ха чипер йӗркеллӗ йӗркене кӗртсе майлаштарма пулать вӗт, ҫапла вӗт. Унтан ҫав монументсене ӗнтӗ калӑпӑр, карта тытнӑ. Карта тытнӑ, ну карти вот калӑпӑр пӗчӗк этменте ӗнер пултӑм ӗнтӗ, ҫула май кӗрсе тухрӑм эп унта. Район пуҫлӑхӗпе пӗрле пултӑмӑр-ха ӗнтӗ. Вӑл та курса хӑйӗн шухӑшӗсене палӑртса хӑварчӗ. Вӑл ӗнтӗ авӑнса, мӗн туса, хуҫӑлса, темскер мӗн туса пӗтӗ. Ну, сӑрланӑ, лайӑх-ха ӗнтӗ, йӗркеллӗ, тасатнӑ. Анчах та каллех ҫав вырӑн кӑна мар-ҫке-ха, ҫавӑн хыҫӗнче тата мӗн-ҫке-ха ӗнтӗ курас пулать. Унта ҫум курӑкӗ иртнӗ ҫулхисем мӗнӗсем типсе кайнӑ япаласене ҫавсене тасатма куҫ нумай, нумай кирлӗ мар вӗт-ха, ӑна пӑхас пулать, курас пулать. Тата ырӑ тӗслӗхне те каласа хӑварас килет. Калӑпӑр, Питӗркасси ялӗнче пултӑмӑр. Вот унта ҫав Питӗркасси Кӳпеш ялӗсем хушшине вырнаҫнӑ ӗнтӗ вӑл. Ну, тӗлӗнсе каймалла паянхи вот вӑл монумент туса. Ну, куҫ савӑнать, чун-чӗрере чӑнах та хаваслӑх туйӑмӗ ҫуралать. Ҫав ӗҫе тума, ҫав палӑка вырнаҫтарма вот Питӗркасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халь ӗнтӗ Мускавра ӗҫлесе пурӑнать. Вӑл хӑйӗн укҫине парса ҫавна ӗнтӗ йӗркене кӗртнӗ. Кашни вӑрҫӑра пуҫне хунисене те, кайран вӑрҫӑран таврӑннисем те ҫавсем пирки тата манмалла мар. Вӑрҫӑран таврӑннӑ, анчах эпир вӗт-ха таврӑннисен ачисем, мӑнукӗсем, вӗсем, вӗсем те пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ, шел пулин те. Вӗсен ачисем ҫук-ха. А вӗсене те вӗт-ха кӗртес пулать унта. Ну, пирӗн вӑрҫа хутшӑннӑ, паллах ӗнтӗ, ветерансем, вӗсем питӗ сахалланса юлчӗҫ ӗнтӗ. Чи кӗҫӗннисем те вӗсем 91 ҫулта, 91 ҫулта. Малалла каламастӑп та ӗнтӗ. Но пирӗн вӗсене социаллӑ пулӑшу парас енӗпе, паллах, Чӑваш Республикин правительстви Михаил Васильевич Игнатьев ку ыйту ҫине питӗ тимлӗн, питӗ тимлӗн пӑхать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та мӗн тумаллине пӗтӗмпех туса пыма тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Пур енлӗ. Вот вӑл внимание тетпӗр. Вӑл курни вӗсене, вӗсене уявсенче пырса саламлани, ҫак ӗҫе, паллах, малашне те туса пырӑпӑр эпир ӑна. Вот хваттерсем тенипе те ӑна эсир пӗлетӗр ӗнтӗ вӑрҫа хутшӑннисене хваттерсем парса пулӑшаҫҫӗ. Ку программӑна та пурнӑҫа кӗртсе пыратӑр. Питӗ йӗркеллӗ ку енчен те. Ну, сирӗн вӑхӑчӗ сахал, ҫавӑнпа та пӗтӗмпех цифрӑсемпе те калама пултаратӑп-ха ӗнтӗ. Анчах та, анчах та тепӗр хут калатӑп, ҫав кайнисем, кайнисем вӗсем. Пире пурнӑҫ парнелекенсем вӗсем чӑннипех те сӑваплӑ ҫынсем вӗсем. Вӗсене асӑнса ячӗшӗн кӑна мар. Тепӗр чухне тата эпир хӑнӑхса капрӑҫ пурнӑҫа. Вот, ну, ҫывхарать уяв, ӑна ирттеретпӗр, мӗн ӗнтӗ кӗрсе ларать вӑл ҫав привычка те пӗр вырӑсла каласассӑн хӑнӑхса каятпӑр та вӑл яланхи кулленхи шая анса ларать вӑл. Ҫук, ку уява ҫав тери тимлӗн, чун-чӗререн, ӑс-тӑнпа ӑнланса илсе, мӗншӗн тесессӗн ҫак уява уявлани вӑл чи, чи малтан камсене кирлӗ вӑл? Ачасене кирлӗ вӑл, мӑнуксене кирлӗ вӑл. Мӗншӗн тесессӗн вӗсене тӑван ҫӗршыва ӑҫтан, мӗнле майпа, ӑҫтан, мӗнле тымартан тухнӑ эпир, мӗне пула эпир ҫак ҫут тӗнчере пурӑнатпӑр, ҫавна савӑл ҫапнӑ пек ҫапса кӗртсе лартас пулать чун-чӗрене. Ун чухне ун пек ачасем вӗсем йывӑҫсене те хуҫмаҫҫӗ вӗсем, ашшӗ-амӑшӗ ваттисене те кураҫҫӗ вӗсем, калӑпӑр, автобус ҫинче е троллейбус ҫинче ларса пынӑ чухне курмаҫҫӗ вӗт-ха, тепӗр чухне сӑнатӑн та ӗнтӗ. Ну, куратӑн унта ватӑ ҫын кӗчӗ, ватӑ ҫын. Ну, вырӑн бар, вырӑн бар, а вӗсем курмаҫҫӗ. Ҫавӑн пек япаласем, эп тӗслӗхрен калатӑп ӗнтӗ. Ну, манӑн питӗ начар тесе калас килмест паллах. Эпир пирӗн ӗҫӗсем нумай, вӗсем каларӑм ӗнтӗ, тата пирӗн вот вечный огонь тетпӗр ӗнтӗ, ӗмӗр ҫунакан вут, вӑл каллех вӑл пирӗн 38 республикӑра вӗсене вӗсене те каллех пӑхса тӑрас пулать. Унта куркаланӑ тесе шутлатӑп эсир хӑвӑр та ӗнтӗ, кам унта укҫа пӑрахать, кам мӗн ӗнтӗ. Вӗсене те пӑхса тасатса тӑрас пулать. Ӑҫта сӑрламаллине сӑрлас пулать. Вот вӑл, вӑл вырӑнтан те тепӗр чухне ӗнтӗ пырса телевизорпа куркаланӑ пуль ӗнтӗ тӗрлӗрен сюжетсем пырса унта ӑшӑнса тӑраҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ темскер ӗнтӗ тем те хӑтланаҫҫӗ ӗнтӗ. Вот тӗрлӗрен клипсем ӳкереҫҫӗ. Ну, ну мӗнле каламалла, вӑл, вӑл пулса иртрӗ чиркӳре хӑтланчӗҫ унта хӗрсем, астӑватӑр эсир ӑна. Ҫавнашкал хӑрушла япаласем ман пулччӑр тесессӗн вӑл камран килет пуль? Вӑл пирӗнтен кашнин ҫинех килет. Кашни ҫынран килет. Пирсемпе Вячеслав Николаевич, эсир ҫав тери чаплӑ каласа паратӑр та сире пӗрре те чарас килмест, анчах та кӑштах сывлӑша ҫавӑрса илер-ха илемлӗ юрӑ итлесе. Юрать. Ыркаҫ саламлатпӑр уяв ячӗпе пурне те сире! Каяс килет хура вӑрманне, Тӑвас килет кӑвак чечекне, Килессӗм килет тӑвансем патне, Туяс килет вӗсен кӑмӑлне. Килессӗм килет тӑвансем патне, Туяс. Малалла калаҫӑва пирӗн паянхи ирхи хӑнапа тӑсатпӑр. Аса илтеретӗп, пирӗн патра хӑнара паян культура министрӗн ҫумӗ Вячеслав Николаевич Оринов. Вячеслав Николаевич, паллах, эсир нумай акци пирки палӑртса хӑвартӑр, палӑксене тасатни пирки. Тата мӗнле пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫ пулса иртет-ха? Ну, чӑнах та ӗнтӗ, программа ҫав тери анлӑ. Каларӑм ӗнтӗ, вӑл кашни районтах, кашни хуларах, кашни ялтах пулса иртет тесе тӗрлӗрен программа. Ну, сӑмахран, паян халӑх пултарулӑхӗн республикӑри центрӗнчен те ДК тракторостроители тесе хӑнӑхнӑ халӑхра хӑнӑхма калама ӗнтӗ. Паян виҫсехетре пысӑк уяв уяв пулать ӗнтӗ. Унта эпир ветерансене ӗнтӗ тылра вӑй хунисене чӗнсе илнӗ. Ну, ирӗклӗ. Унта пирӗн вырӑнӗсем самаях унта пин вырӑнлӑ зал вӑл. Ҫавӑнпа та вот кам пире курать, илтет, вӗсене ӗнтӗ чӗнсе калама пултаратӑп. Ҫав тери савӑнӑҫлӑ уяв каҫӗ пулать тесен те. Ҫавнашкал тӗслӗхсем питӗ нумай. Вот тӗрлӗрен ҫавӑн пек савӑнӑҫлӑ митингсене халӗ кӑҫал пӗрремӗш хут калӑпӑр Улатӑрта, Ҫӗмӗрлере, унта тӗрлӗрен районсенче, Канаш районӗнче, Комсомольски, Ҫӗрпӳ, Порецки, Етӗрне районӗсенче, Шупашкарта каларӑм ӗнтӗ, Ҫӗнӗ Шупашкарта. Вот ача-пӑчасен пирӗн вӗт-ха 46 шкул пирӗн ӳнер шкулӗсем ӗнтӗ, музыка шкулӗсем, унта вӗренекенсем ӗнтӗ хӑйсен пӗрлештернӗ хорӗсемпеле хӑйсен концерчӗсене кӑтартаҫҫӗ. Халь ку вӑл пӗрремӗш утӑм ӗнтӗ ҫавнашкал. Кайран вара майӑн 24-мӗшӗнче, ну, славянсен те культура, ҫырулӑх кунӗ, День славянской письменности и культуры деп пӗрне вырӑсла каласассӑн, ун чухне вара пӗрлештернӗ Чӑваш Республикинчи ача-пӑчасен хорне, хорӗн концертне кӑтартма эпир тӗллев лартнӑ. Ку вӑл ӑнсӑртран каллех малашлӑха курса, ку вӑл ҫав тери ырӑ утӑм тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн Республика кунне Михаил Васильевич Игнатьев Раҫҫейри ача-пӑчасем пӗрлештернӗ хорне чӗнсе илнӗ. Ҫав вӑл пинне ҫынлӑ вӑл, кашни регионтан, Раҫҫейри кашни регионтан хутшӑнаҫҫӗ унта чи пултаруллисем ӗнтӗ. Вӗсем нумай ҫӗртре ытлашши концертсем кӑтартман ӗнтӗ. Ну, Олимп вӑййисене уҫнӑ чухне ӗнтӗ вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ ӗнтӗ. Симферопольте тепре Питӗрте пулнӑ. Халӗ вӑл вӗсем пирӗн пата килеҫҫӗ. Пирӗн пата килеҫҫӗ. Ну, унччен маларах тата эпир ҫав тӗслӗхпеле эпир хамӑрӑн пирӗн питӗ нумай пултаруллӑ ача-пӑчасем ӗнтӗ вот ҫавнашкал пысӑк концерт кӑтартатпӑр ӗнтӗ. Ну, илес пулсассӑн ӗнтӗ эпир унччен йӑлана кӗнӗ ҫавӑн пек мероприятисем вӗсем пурте пулса Вальс Победы ӗнтӗ, Ҫӗнтерӳ вальсӗ сӑмахран. Унтан Бессмертный полк тепӗр вилӗмсӗр полк. Ну, вӑл чи вӑл чуна пырса тивекен чӑнах та ҫак вӑл акци тесе калас килет ман. Ӗнтӗ пиллӗкмӗш хут ӗнтӗ кӑҫал халӗ пулса иртет вӑл. Эпир ӑна кӑҫал унччен республика тӳремӗнчен пуҫласа Хӗрлӗ лапама ҫитиччен пынӑ пулсассӑн эпир ӑна халӗ татах пысӑклатрӑмӑр. Наци библиотеки скверӗнче пуҫтарӑнсан те кайран парад иртнӗ хыҫҫӑн Вася каларӗ ӗнтӗ, парад пулса иртет тесе парад иртнӗ хыҫҫӑн вара кунта пуҫтарӑнса эпир хамӑрӑн аттесен, асаттесен, асаннесен сӑн-пичӗсемпе, портречӗсемпеле тухса ҫавӑн пек вӑл кашнинех тытса ярса илет вӑл. Чӑнах та ӗнтӗ вот темле мӑнаҫлӑх ҫуратать вӑл пирӗнте кашнинче вӑл. Ача-пӑчасенче уйрӑмах тата вӑл. Мӑнуксене вӗсене кирлӗ, вӗсем тытса пыраҫҫӗ те куҫҫуль тухать чӑнах та вӗсене курсассӑн те. Эп хам та пӗрре те сиктермен, кӑҫал та ҫавнашкалах ӗнтӗ, но эп Хӗрлӗ Чутайра пулатӑп ун чухне ӗнтӗ. Хамӑн атте сӑнӗпе ман атте те вӑрҫа хутшӑннӑ ӗнтӗ, вӑл тӗрлӗрен орденсем, медальсене тивӗҫнӗ. Сӑмах май кӑна мӗншӗн калатӑп эпӗ, вӑл Кенигсберг хулине ӗнтӗ, хальхи Калининград хулине ирӗке кӑларнӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Ку енӗпе леш Шӑмӑршӑ районӗнче пурӑнакан пирӗн пӗр фронтовик ӗнтӗ, вӑл ҫав Кенигсберг хулине ирӗке кӑларнӑ ҫӗртре хутшӑнса тӗрлӗрен фото портретсем тунӑ. Ҫав выставкӑна эпир уҫрӑмӑр ӗнтӗ. От Шимурши ятлӑ ӗнтӗ вӑл Шӑмӑршӑран пуҫласа Кенигсберг таран. Маншӑн вӑл питӗ кӑсӑклӑ, интереслӗ пулчӗ. Ҫак выставкӑна кайса малтанах курас килчӗ ӗнтӗ. Савӑнӑҫлӑ уҫнӑ чухне те унта хутшӑнтӑм хам та. Тав сӑмахӗ каларӑм ӗнтӗ. Ну,. Вӑл таҫта темле фотомонтаж тунӑ япала мар вӑл, халь ӗнтӗ тем те тума пултараҫҫӗ. А ку вӑл вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ӳкернӗ вот ҫав салтаксен сӑн-пичӗсене курсассӑн, темскерле вот тата шалта ҫав ырӑ туйӑм ҫуралать, ырӑ туйӑм ҫуралать. Мӗншӗн тесе вӗсем те пирӗн пекех ҫамрӑк пулнӑ. Вӗсем те пирӗн пекех юратнӑ. Вӗсен те ачи-пӑчисем пулнӑ. Вӗсем те пурӑнасшӑн пулнӑ. Анчах та вӗсем халӗ ҫуккӑ вӗсем. Анчах та вӗсен сӑн-пичӗсене ҫавӑнта кӑтартнӑ. Вӗсен куҫӗсенче темӗнле чӑннипех те савӑнтаракан, вот савӑнтаракан, вӗсем ҫынсем, ҫав чӗрӗлӗх, чӗрӗлӗх. Тепӗр чухне паянхи урампа иртсе пынӑ чухне пӑхатӑн та куҫӗсем сӳннӗ, ҫыннӑн куҫӗсем сӳннӗ. Анчах та вӗсем вӑрҫӑра пулсассӑн пӗлеҫҫӗ, вӗсем пӗлсе тӑраҫҫӗ. Тен, ыранах вӗсем вилме пултараҫҫӗ унта, тен, паянах вилме пултараҫҫӗ. Анчах та куҫӗсем вӗсем пурнӑҫ вӗсен куҫӗсенче тулли, тулли. Вот ҫакӑн пек выставкӑсем уҫнӑ унта пирӗн музей воинской славы те пӗринте, унта та пирӗн выставкӑсем тӗрлӗ ҫӗртре. Вӑл ҫавӑнпа та ну, мӗн пирки калас пулсассӑн те, программине илес пулсассӑн те, эсир кадетский бал, унта Хӗрлӗ лапамра пулса иртет ӗнтӗ, кадетсен балӗ. Ну, эпир ҫамрӑксене те явӑҫтаратпӑр, спорт енӗпе те питӗ тимлӗ пӑхатпӑр-ҫке халь республикӑра. Ку енӗпе те тӗрлӗрен вӑйӑсем пулса иртӗҫ, тӗрлӗ ҫӗртре. Эп халь пурне те асӑнса тӑрсассӑн те унта вӑхӑчӗ ҫитмест. Волейбол енӗпе, футбол енӗпе те, ҫӑмӑл атлетика енӗпе те ӗнтӗ шӑпах ӗнтӗ Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ мероприятисем пулса иртеҫҫӗ. Ну, халь ӗнтӗ паянхи чиркӳпе каласан флешмоб ӗнтӗ, вот Ҫӗнтерӳ кунӗ вӑл та пулса иртет ӗнтӗ. Ну, концертсем пирки каларӑм ӗнтӗ. Ну, тата вӗсем, вот калӑпӑр, регионсем хушшинчи фестиваль. Вот пирӗн хамӑрӑн культурӑпа искусствӑсен институчӗ пур. Унта ӗнер, сӑмахран, тӗрлӗ регионсенчен пуҫтарӑнса ӗнтӗ ҫавӑн пек пултаруллисене ӗнтӗ калӑпӑр 5 ҫултан пуҫласа 25 ҫул таранччен ӗнтӗ камсем хутшӑнас тенӗ ӗнтӗ вӗсем кӑҫал уйрӑмах та иккӗмӗш хут иртрӗ вӑл. Кӑҫал уйрӑмах халӑх питӗ нумай пулчӗ. Тӗрлӗ енлӗ вӗсем хӑйсен вӑйӗсене виҫрӗҫ ӗнтӗ. Вӑл академиллӗ вокал илес пулсассӑн та, унта эстрада енӗпе те, живопись енӗпе те, пур енӗпе те тӗрлӗ енлӗ хӑйсен вӑйӗсене виҫме пултарӗҫ. Ну, вӑл каллех вӑл уяв вӑл. Уяв вӑл, каллех вӑл мӑнаҫлӑх ҫуратать вӑл кашни ҫынра. Ну, мӗнӗ пирки ӗнтӗ хӗрлӗ лапамра мӗн пулса иртесси пирки ман шутпа каласа тӑни кирлӗ те мар пуль тетӗп унта ир пуҫласа каҫченех ӗнтӗ уявсем пулса иртеҫҫӗ. Парачӗ те пулать, бессмертный полк терӗмӗр ӗнтӗ, вилӗмсӗр полк иртсе кайни те, ҫӗнтерӳ вальсӗ те, флешмобӗ те, концерт программи те тата ытти те. Ну, чи малтанах ӗнтӗ, паллах, вӑл каллех ирхине ман шутпа тӑхӑрсенче, вуннӑсенче кашни ӑҫта, кашни ялтах ӗнтӗ ҫак вӑл сӑваплӑ вырӑнсене ӗнтӗ чечек кӑшӑлӗсем хуни, унта митингсем ирттерни, вӑл ӗҫсем, паллах, пулса пыраҫҫӗ. Питӗ кирлӗ, питӗ кирлӗ ӗҫсем вӗсем, уйрӑмах ача-пӑчасене тепӗр хут каласа палӑртса хӑварасшӑн, ача-пӑчасене хутшӑнтарас пулать, ашшӗ-амӑшӗсен те хутшӑнас пулать. Вӑл ӗҫ вӑл нихҫан та пӗтмест вӑл. Вот ӗҫ вӑхӑт ҫук темскер, ҫавӑн пек калас япаласем те пулаҫҫӗ-ха. Анчах та ку вӑл кун пек кун, кун пек кун. Ну вот эпир Ҫимӗкре калӑпӑр, Троицӑра вӗт-ха каятпӑр вилтӑприсене ӗнтӗ хамӑр тӑвансен вилтӑприсене йӗркене кӗртетпӗр. Унта уяв вӑл пирӗн чӑннипех те. Ҫак вӑл йӑлана кӗчӗ, Турра шӗкӗр. Вӑл халӗ масарсенче ӗнтӗ йӗрке туни пур, чӑнах та ӗнтӗ. Унччен аса илес пулсассӑн ӗнтӗ хӑрушлатчӗ ӗнтӗ. Вот кайса ҫын эпир пурте каятпӑр, мӗн тӑвас тетӗн? Вӑл Турри ҫавнашкал ҫырнӑ. Анчах та ҫав вырӑна йӗркене кӗртесси вӑл каллех вӑл мӗне пулмалла. Кашни кун килте мӗнле урай шӑлса тухатпӑр, ҫӳп-ҫапран тасататпӑр е посудӑсем ҫӑватпӑр, ҫавнашкалах вӑл чун-чӗрере те, кашни чун-чӗрере те ҫав тасалӑх ӗҫне туса ирттерес Килӗшетпӗр сирӗнпе. Пысӑк тав, Вячеслав Николаевич, ир-ирех пирӗн пата килнӗшӗн, тӗплӗн каласа панӑшӑн. Ҫывхарса килекен уяв ячӗпе эпир те сире саламлатпӑр. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ, хисеплӗ радио итлекенсем, телекуравҫӑсем, сире те ҫывхарса килекен чи сӑваплӑ уявпа, чи пысӑк уявпа Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе чунтан-чӗререн саламлатӑп. Эпир те саламлатпӑр. Юрӑсем пирки те ир-ирех манса каймастпӑр, ҫавӑнпа та черетлӗ юрӑ эфирта. Утатпӑр каҫхи урампа. Хавас та ҫамрӑк йӗкӗтсем, Пире куҫ хӗсеҫҫӗ хӗрсем. Анчах вӗсем машинара ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн. Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Чӗнет малалла каҫхи хула, Таҫта та ҫитсе курмалла. Утатпӑр туспа иккенех, Хӗрсем куҫ хӗсмеҫҫӗ текех. Мӗн-ма вӗсем машинара ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Мӗн-ма вӗсем машинара ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Мӗн-ма вӗсем машинара ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Кӑсӑклӑ пулӑмсем. Чӑн та, уявсем питӗ нумай. Хӑшӗ-пӗрин историне те эпир пӗлместпӗр, чӑннипе каласассӑн пӗлетпӗр, акӑ паян уяв. Анчах та хӑҫан пуҫланса кайнӑ-ха вӑл? Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ха ҫак уяв? Час-часах эпир кун пирки шутламастпӑр та. Вот халех пӗлтеретпӗр-ха, туссем. Паллах, Ҫӗнӗ ҫул вӑл пуриншӗн те чи кӗтнӗ уяв, чи хаваслӑ. уяв тесе. Чи асамлӑ уяв ҫапла. Юмах, юмах тӗнчине пытатпӑр эпир ҫак Ҫӗнӗ ҫул умӗн. Мӗн кӑсӑкли вара, кашни ҫулах эпир пӗр-пӗр чӗрчунпа ҫыхӑнтаратпӑр. Вот ҫав ҫулталӑк вара еплерех пуласси шӑпах ҫав чӗрчунтан килет тет. Интереслӗ. Ҫветтуй Валентин кунне, пӗр-пӗрне юратакансен кунне вунулттӑмӗш ӗмӗр ытла ӗнтӗ паллӑ тӑваҫҫӗ. Ку уявӑн тӗп ҫынни христиан пупӗ Валентин. Уяв вунвиҫҫӗмӗш ӗмӗрте анлӑ сарӑлма пуҫланӑ. Туссем, мӗншӗн-ха ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче кулӑш кунне паллӑ тӑваҫҫӗ? Кун пирки эсир шутланӑ-и? Аха. Чи анлӑ сарӑлнӑ верси тӑрӑх, ку уяв Францире ҫуралнӑ. 1564 ҫулта Ҫӗнӗ ҫула ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшне куҫарнӑ. Халь ӗнтӗ эпир ҫапла Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илетпӗр. Ҫынсем вара хӑнӑхнӑ йӑлапа ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче парнесем кӗтнӗ. Парнесене вара никам та паман та. Ку уява суя кунӗ тесе шутлама тытӑннӑ. Вот, улталаннӑ пӗр хут. Ун хыҫҫӑн урӑх уяв пулса тӑнӑ. Курӑр-ха, ытти кӑсӑклӑ пулӑмсемпе паллах эпир сире паллаштарӑпӑр. Анчах та радио эфирта туссем ма тесессӗн пирӗн телекуравҫӑсемпе сывпуллашма та вӑхӑт ҫитет вӗт-ха. Ҫапла, туссем, эпир пурне те сире кӗтетпӗр ҫӗрти хумсем ҫинче. Тӑван радио эфирӗнче малалла пӗрле калаҫӑпӑр. Эсир те хӑвӑр шухӑша пӗлтерме пултаратӑр. Хӑш уяв сире килӗшет-ши? Мӗнпе? Уйрӑмах мӗнле уяв кӑмӑла каять-ха? Ҫапла хӑшне эсир чӑтӑмсӑррӑн кӗтетӗр-ха? Мӗн кӗтетӗр эсир ҫав уявран? Пӗтӗмпех кун пирки кӑшт каярах Тӑван радио эфирӗнче паян вара сирӗнпе пӗрле ир-ирех Вася Васин. Алена Арсентьева. Пулчӗҫ. Пулатпӑр та малалла та. Тепре тӗл пуличчен. Хӗрт хӗвел, хӗрт хӗвел, ҫырла пиҫсе ҫитиччен, сарӑ хӗрпе вӑрмана ҫырла пухма кайиччен, ҫу-ҫу ҫумар, ҫу ҫумар, шӗлкем тӗпе пуличчен, хӗр кӑкӑрӗ палӑрса кӗпе витӗр тухиччен, ҫу-ҫу ҫумар, ҫу ҫумар, шӗлкем тӗпе пуличчен, хӗр кӑкӑрӗ палӑрса кӗпе витӗр тухиччен. Манӑн санпа, ах санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен эп ҫухатрам канӑҫа. Манӑн санпа, ах санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен эп ҫухатрам канӑҫа. Чӑт чунӑм, чӑт чунӑм, хӗвел анса ҫитиччен, ӑш сӑмахсем каласа хӗртен мӑшӑр тӑвиччен, тӑхта уйӑх ан васка, тӗттӗм ҫӗре ҫутатма, сарӑ хӗрпе юнашар питӗ ырӑ ҫӗр каҫма, тӑхта уйӑх ан васка, тӗттӗм ҫӗре ҫутатма, сарӑ хӗрпе юнашар питӗ ырӑ ҫӗр каҫма. Манӑн санпа, ах санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен эп ҫухатрам канӑҫа. Манӑн санпа, ах санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен эп ҫухатрам канӑҫа. Манӑн санпа, ах санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен эп ҫухатрам канӑҫа. Манӑн санпа, ах санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен эп ҫухатрам канӑҫа.